To, ningkan 70 Republic Day, mate Bharat angkangpi ilitum ningrong arni lo, pini ke. Lasi ahok, Karbi Recho pen danglo, Karbi Recho atum aphan nang ta netum aphan ta isi alohi pu nanghanglo. Sami longni abang netum katherak do, katherak elong abang ke hadak netum aphan bang kado atum pilutoi si netum aphan nangkhang cheki dulongle, la Karbi Recho inut apar dulongle puson lata ne dak netum therak dolo. Lapen ke ako laso meeting kedo-et, dak do-et lo, netum aphan ke nangtum ke sadu sareng lo apot, ha sarkesu dambom oi, dambom pen nangpini chuju nangtum halatum si bang pu nangchelolo, pen dak netum nangni phrong ta, latum abang ako nangtum ke hadak hong le chomut pu, laso abang ta netum therak dolo. Lasi lason pulo tangte netum ke mo kevangjilang aningkan abang netum ke lason ke netum ta mane sando, la netum ke nangdun thekthe laso an ancholo. Lasi alanglitum ta laso alam abang ke klempledet asonte pusi neli ahin pen ke choningri alangtum aphan. Karbi Recho pen kechenglok ari atoi la kadokave, pini dak Rongbong Ronghang pathu aklam along nangchetongdun, nanglitum kosonsonsi kepho pon kachetong ponlo? To, pini la 7 January kapalon Ronghang Rongbong pathu aklam along pini ningkan 70 katalon amei along nelitum Ronghang Rongbong Rong Ra aphan isi card nanglo do. Laso card nanglo abang ke Karbi Recho aphan si mention lor si card epak nanglo chot. Anpar nidok bangphli, kali nidok bangkethom, anpar snot mi atum aphan abang ke netum aphan card nangpipe. Nangpipe seta laso lo korsi Karbi Recho abang pulo dun pen, nangdun pen, pusi netum nangdun penlo. Ada nanglero abang netum abang gate along abang netum pen atum ke kedun longle isi angring dokoklo. Te ba DC amatsi abang ke card ave te dun longle pukoklo, Karbi Recho aphan abang ke abang card dokok palut, kapalut longlo, ta netum aphan ke nangpalut longle asonsi klemlo. Te mo nangphi mo nu laso keklem kedetji aphan abang ke neli ahin pen pu abang ke chokche pu neli ahin pen pudak. Lasi jokle dak than pusitame kethan tong chokche ma, mate keklem tong chokche ma la abang ke pudak nangpo lake. Lasi neli ahin pen abang lason abang ke mo nangphi kor ke, ako pini haru nangdun ni moning pen ke netum ke nangdunde do lake. Ahok alam do lake. Card nangpipe dak seat lugai ke pulote nangdun sangdunde lo netum ke dak nangdun ni dak lahan. Administration kapachini alamthe lahelo, ahok lo, Mohet Kathar Sarpo Posong Thasi. Alanglitum aphan aningkanvang tame nanghang, tame netum aphan kopine kapalon pu ta kadokave kote anta lason pa, eri, alangtum aphan netum aphan thang respond ave, to dap ta netum tame chon ta, dak kadokave netum abang ke netum vanglo, bang si chu dambom mo nangtum ke, sarkesu dam ra chu dambom mo pulo, netum ini sar pe ma netum aphan ba, kasu na ba pon thulap si aphi abang ke, hala VIP kasu abang ke, kandelo aphi, general netum aphan ke, nangpu ta, hala pu arum si nangtum aphan thik dak le chomo, hala hong palong, ada ben bikai do dak le chomo pulo, sami netum kor ke desi, netum dak sono me netum dak chupo pulo si, nangchu kechu setame, hala hai kasu pen netum aphan nangpipe, akaprek akasu, la general kado akasu, apine, la nangkeselam disposal lahai akasu pensi nangpi, lapen okon ta netum si chohanglo, lasi netum pulo, netum ta VIP lo pusi netum pusi Mohet Posong Thasi, alanglitum kipu ta lapu ahok lo, lason jongsi bibom ponte labang ke chokche, athe pima labangso netum ta isi Karbi Recho, ponte Karbi angbong ke Recho, pu lahelo, si aman pen si pichoroi nangji, si alangtum aphan ta choningrilo, mo nangphi lason kapitan pu ye pat lan cholo. Non ta lorry paper ta ningjelo. Lapen ke kaningje alamthe abang non ta ining kedokdedet, ma ining kejangjedun adim kedokok abang, adim abang ke lapulo. Aphrang aphrang adim ahut abang ke itum le CEM, EM, government akethe pen rong arak akethe habe pinpo pu labangso along kamalai pen ke a-group alongsi kecho. Non abang ke public dak kopuson arong kom, arokom lo. Ining choi memelo. Lapen ke ingko isi alam abang ke non abang ke nang public dak pen abang ke ok ta chohang nangset, han ta chohang nangset, an ta chohang nangset. Lapu abang ke kopuson arokom lo ma pusi nelitum ke kaningje damlo. Lapen ke non ephrang pen ke lasi Recho pen danglok ahok Recho, nangtum ke Recho dolo. Apot la Recho inut aphan hangchoji pulote adak ke Rongkhang Rongbong along ke atu phli along ke lindok bangphli do, akibi akleng do. Labangso along abangsi hang rapetpe pulote netum ke senami netum nangdunde ali ta avelo. Netum ta nohom Recho pinak. Labangso along abang ke therak dunduklo Recho alo kot pen.